Selamat sore Soundman Indonesia. Kali ini berada di alun-alun Kajen lagi dulur. Ini kita intip mas operatornya. Ini versi simpel. Itu mas basnya dulur. Oh ekstrim. Kita intip kamarnya lur. Setting balap. Mas Cowboy operatornya dari family musik. Oke ATV. Oh ya, menggunakan sub ATV 2 box dan middlean array. Di lokasi alun-alun Kajen dulur. Monitornya raketan. Ngintip operatornya dulur. Sate ini kok ora ono. Maju terus. Kita lihat gensetnya dulu.
konsepnya sudah radiator rakitan bombeng tenaga diesel. Wah, tambah arus dan saya urut. Oke, habisinnya bro. Ini suasana sore hari di area alun-alun Kota Kejen, Kabupaten Pekalongan. Rame dulu, ini ada banyak perlombaan. Di belakang ada lomba voli. Di sini cek sound buat acara besok. Drop